Ah. Caranya produksi dan asap gue bakal terhambat. Mau gak mau lu gue jokul. Cek sini ah. Gerimis. Wah, apaan nih? Ya, sorry ya, gue sengaja. Cik. Lu ngapain di situ, At? Wah gila, sakit lu kena bis lu. Sorry. Enggak Juk. Gimana nih? Tangan kita namanya. Katanya sih September. September. Iya. Lama banget. Mana produksi sama asap gua udah terhambat nih. Sama gue juga. Halo Jok, Ah, gimana lo? Rokum ler. Kan gue belum bilang. Tapi itu kan yang lo bilang. Ya udah sokin. Jupler. Bisi paket. Oi, Lah, ini dia bocahnya. Pen. ya. Jok, gue ada barang nih, tunggu gak? Berapa? Sama lu gak murah. Di mana? Ntar gue ambil. Cukup Jok. Ya. Wih, apaan nih? Terkenal gue nih. Set. Sama lu murah. Ntar kayak capek gue aja. Berapa capek lo? Unik juga nih. Tak. Iya, sakit kali psikisnya kena. Ya lu nego lah, goblok. Ya ngomong. Masa gitar belalingnya 3 juta. Kali gitu lah. Gue heran, baru kali ini lu begini. Ya gimana bang? Namanya juga pandemi, produksi berkurang. Gimana ya? Nggak bisa didefinisiin lah. Yaudah gini aja, lu gue kasih waktu 2 hari. Kalau lu nggak bayar juga, gue kasih waktu lu 3 hari. Alhamdulillah. Tapi bohong. Pusing juga pala atas gue. Baru kemarin gue kelar pusing pala bawah. Oh ya, gue punya solusi. Joko. Wah anjir. Gue nggak ada kuota. Alah jahanam, durjana, biadab. Paksa ada gue pakai pulsa. Pakai ada 200 perak pulsa gue nih. Aduh. Apa lah yang penting dapet duit. Mana sih Joko. Nah ini. Udah. Halo.
Halo, Jok. Lu kalau ada apa-apa atau kenapa-napa, bilang gua aja ya. Enggak, Bebet. Jadi gini, Jok. Waktu itu gua jajan. Nah, si jajanan ini nagih gua. Terus? Tapi gua cuekin, Jok. Nah, sekarang ownernya nih yang turun tangan nih. Ya, makanya lu kalau jajan tau kondisi. Lu ngapa pakai fasilitas umumnya sih? Kan jadi nggak pusing lu. Ya gimana ya, Jok ya, kalau yang ngomong gitu. Takut ada coronanya doang. Iya sih. Lu ada ini nggak? Pegangan 500.000 lah. Kagak pernah lu. Oh ya udah dah, Jok dah. Iya, udah dah. Iya. Nah, kalau dia lagi pulang kampung. Nanti kalau misalnya dia balik lagi baru gua kabarin. Oke. Ya udah, siap. Mau jepler. Nah, ini nih mau. Wah, itu juga boleh. Iya. Woi. Nah, dulu Jok. Iya. Kenalin nih, Marlo. Pegang hebat ya. Halo, Mel. Lu di mana lu? Iya, gua di rumah. Tapi rumah gua lagi rame. Gua ke rumah lu. Oh, Bang, rumah. Boleh. Coba aja, Saudara. Jadi lo bisnis apaan, Bang? Dagangnya? Biasa, bisnis kecil-kecilan. Jajanan. Jajanan. Kenapa lu? Itu yang kemarin ya? Baru ada, Bang. Keren banget, Bang, sumpah. Iya, keren dah. Boleh juga. Iya. Iya nih orangnya. Lah kok dia nggak di sini lagi? Lah dia mah temen gua. Oh jadi ini Bang yang lu bilang tes foto minyak angin? Wah, apa-apaan ini? Bisa cerita apa aja mau? Banyak lah. Ternyata durasi lu terpanjang rambut. Lu apa-apaan lu? Wah, Hah? Lu bilang Lisa? Dia kan fasilitas umum. Sejak kapan nih kemarin, Jon? Jodoh kan? Makasih. Ya, namanya juga pandemi. BU. apaan? Jadi selama ini si Lisa fasilitas umum. Terus di mana dia sekarang? Dia lagi pulang kampung. Ngaku lu, Bang. Bang, Lisa tuh temen gua. Dia tuh lagi corona, Bang, 3 babak. At, lu kalau mau tahu ya, At, dia lagi bener-bener di karantina sekarang, At. Tadi lu bilang apaan, Jok? Corona. Goblok. Ngapa emang lu? Gua 2 minggu yang lalu sama dia. Wah, jahanam, anak haram, durjana, berdebah.
Joko, buruan. Aduh, Joko, pelan-pelan. Aduh, sakit. Udah lecet ini. No kan berdarah. Lu ngapain di situ, Wat? Sakit lu ya? Gila, kena psikis lu itu. Udah sih September. Tolong udah segini. Tumben lo hari ini begini. Alah, gak ada pulsa gua. Gak ada pulsa. Kota.